mis aastal läksid Kanadasse? Me läksime Rootsist Kanadasse 1950. aastal. Ja Torontos, mis sa hakkasid, tulid Torontosse kohe? Ja tulime kohe Torontosse, ja. Aga siis ma saabusin eelmisel õhtul ja järgmine hommiku oli juba see ülikoolist registreerimine, siis ma läksin sinna ennast registreerima, aga need ütlesid mulle, no jah, et kuna meil oli selle inseneriõpingud selle taga, nemad olid võtnud mind vastu teise aastasse. Siis nad ütlesid niimoodi, et sa ei saa inglise keelest aru, et sul tulevad kõvad raskused ja et parem hakka esimesest aastast peale. Mis mul oli muidugi väga kahju, aga siis tuli 5-aastane kursus. Ma ütlesin, et 4 aasta asemel käinud 5 aastat, aga siis lõpuks tuli hästi välja selles mõttes. Õppisid keelt ka samal? Õppisin keelt ka ja jõuludeks jõuluajal siis ma tulin koju, ütlesin naisele niimoodi, et ma juba hakkan aru saama, millest nad räägivad. Aga igal juhul nad kukutasid mind inglise keele eksamis läbi esimene aasta. Nii et sa lõpetasid 5 aasta pärast ja siis, mis sa siis hakkasid tegema? Jah, ma lõpetasin 1955, aga siis mu esimene aasta mu naine sai koha raamatu kokku. Nii et see oli väga hea selles mõttes niimoodi, et kuna mina hakkasin õppima, selles rahast palju jätkunud nii-öelda, eks ole, nii et mu naine töötas ja sai palka, nii et sedamoodi saime ennast nii-öelda ilusti üleval pidada nii-öelda. Aga siis teine aasta siis mu naine läks Toronto ülikooli ja õppis raamatukogu hoidjaks. Tema sai omal selle raamatukogu hoidja digrii või aukraadi nii-öelda. Ja aga siis, kuna mina olin juba siis suvel töötanud ühele insenerifirmale, ta sain täitsa kena palgasaal, nii et siis saime nii-öelda ilusti läbi nii-öelda. Ja siis peale seda, siis, kui mu naine lõpetas kooli ära, tema sai raamatukokku tööle ja siis mina siis õppisin edasi ülikoolis ja töötasin suvel ja nii, et me kahekesi niimoodi klaarisime ennast ära. Ja peale ülikooli lõpetamist hakkasid kohe tööle? No ja peale ülikooli lõpetamist siis mul oli täitsa hea koht selles insenerifirmas, kus ma suveti olin töötanud ja pakkusid mulle peale seda kohta ka. Siis ma sain üks teine arhitekt, kelle kontor oli tegelikult oli Sudbury's ja nemad tahtsid asutada harukontorit Torontosse. Ja siis ma asutasin nende harukontori Torontosse, võtsin kontoriruumid ja palkasin arhitektid tööle ja nemad saatsid mulle Sudbury's tööd. Kuna nendel oli raske saada arhitekti Sudbury's, siis oli kaugel ära, kõik tahtsid olla Torontos. No ja siis ma töötasin paar aastat nendele ja siis 1957, 2 aastat peale ülikooli lõpetamist, siis ma sain oma licensi või litsentsi kätte ja mul oli hea õnn, et ma sain kohe mõned tööd teha, disainida korterimaju. Seal, kui ma Torontosse tulime, siis siin ei olnud üldse peaaegu korterid olemas. Seal oli võib-olla paar tosinad vana korterimaja olemas ja me katsusime kõike saada, aga see ootamise järjekord oli midagi 7 aastat nii-öelda, eks ole. Me lõpuks saime ühe väikse korteri. Ja siin olid peamiselt ühe perekonna elamud kõik, eks? Jah, kõik elasid ühe perekonna elamus, elasid keeldrites ja teise korra peal ja igal pool nii edasi. Aga siis hakkas see korterimaja ehitamine peale ja kõik arvasid niimoodi, et kes tahab korteris elada, Torontos inimesed olid ikka oma privaatmaja nii-öelda. Ja selle peale 1957 juba siis oli see korterimaja ehitamine kõvasti käimas. Ja mul oli hea õnn, et ma hakkasin saama mitmeid töid, aga muidugi ta ei olnud raha ka, et oleks võtnud oma kontorit või palkanud arhitekti, nii et mina töötasin ikka 7 päeva ja 7 ööd nädalas. Ja kui esimese kontori võtsin, siis naine mõnikord helistas mulle, ütles, et kas ma tulen hommikusöögile või mitte, siis ma töötasin ühe läbi. Kuni sai väikselt raha kogutud ja sain palgata omale joonastajad ja alguses 1 või 2 arhitektid
ja nii edasi. Ja sinu kohta ilmus palju artikleid ajalehtedes, ajakirjades just sinu erineva stiili tõttu. Kas sa võid sellest midagi rääkida? Jah, no see oli see, et kui mina ülikoolis käisin, siis selle aegne stiil oli nii-öelda see Bauhausi stiil, mis oli väga lihtne, nii-öelda nagu kõik olid nagu nii-öelda nagu rektangulaarsed karbid nii-öelda ja see oli see Mies van der Rohe stiil, öeldi, et mida vähem on rohkem, mida vähem seda parem, eks ole. Aga siis ta paistis mulle ja väga paljudele teistele ka, et see on natukene steriilne asi, aga inimesed ise ka ei ole mitte nurkelised, nad on ka ümarguste joontega ja kõik ja nii edasi. Ja siis ma tulin heale ideele, arvasin, et on hea idee, et hakata ehitusi tegema natuke teises stiilis, nii-öelda kurvedega ja ovaalsed ja ümmargused ja muidugi, et ehitamine väga lihtsalt sirgelt maksab palju vähem, ta maksas rohkem teha, aga ma arvasin, et see oleks huvitavasi teha ja paari ehitust, mis oli juba sellel ajal ikka suured ehitused tulid üles, 10, 15, 20 kordsed nii-öelda, need hakkasid äratama tähelepanu. Just. Ja nii et see oli nii-öelda 60. ja 70. aastal. Tänapäeval on väga palju huvitavaid ehitusi on tulnud nii-öelda kui see postmodernism ja kõik ja need, aga sellel ajal need ehitused, mis pandi üles, olid väga nii-öelda monotoonsed ja kõik ja edasi. Ja selle tõttu siis ma sain Torontos nii-öelda teataja määral nii-öelda kuulsaks. Ja aga et illustreerida, mis ma nüüd mõtlen, ma olen mõned pildid siin kaasas, mida ma näitaksin nii-öelda. Et see on üks nendest ehitustest. Üks esimestest, mida sa ehitasid? Jah, üks ehitustest nii-öelda. Ja ta on üks suur korterimaja, see on ka üks midagi 20 korda või nii. Aga nagu sa näed, see oli mitte lihtsalt nii-öelda sirgejooneline kast nii-öelda, vaid nii-öelda kurvega jooned nii-öelda, mis ma arvasin nii-öelda annab rohkem inimlikku muljet nii-öelda. Kuigi see suurus oli monumentaalne, eks ole mida. Torontos inimesed ei ole harjunud nägema suuri ehitusi nii-öelda välja arvatud all linnas, need vanad kontorimajad. Kas see on all linnas või on see äärelinnas? See on Jane Streeti ja 401 peal. See oli paljud aastad olid seal, kui inimesed tulid, ländasid lännuga sisse, siis oli esimene asi näha, neid olid 5 tükki reas. Ja siin pildi pealt on näha, see on natuke tume pilt, aga need 5 niisugust suurt asi, mis oli kaunis suur sensatsioon sellel ajal. No ja siis peale seda ma kujundasin palju teisi ehitusi. See on siin üks 20-kordne korterimaja Prince Arthuri peal. See on kesklinnas. Kesklinnas Avenue Road ja Bloor Streeti juures. See on ka, need maja küljed on nii nagu vana katedraali need flying buttresed. Aga muidu ta on moodne, väga moodne maja. Ja siis tihti peale, kui tehti Torontost filme, siis tehti ikka selle maja juures. Nii et see sinu maja on paljude filmide? Jah, ikka neid filmid. Ja see teine otsavaade sellest samast ehitusest on siin, et paremini näha, kuidas ta otsast näeb välja. Aga samuti ma tegin teisi maju mitte nii suuri, aga kus ma panin juurde nii-öelda nagu rohkem midagi dekoratsiooni ka. Et tegelikult see maja nurgeline, aga need balkonid on tehtud nii-öelda kurvedega ja balkoni reilingud on ka tehtud niimoodi, et rohkem midagi huvitavalt anda inimestele vaadata. Nii et mul on neid ehitusi kaunis palju, aga siin mul on mõned. See on ka üks ehitus kesklinnas, mitte siit kaugel. See on näha, kuidas võib teha, et ei pruugi olla kõik ainult nii-öelda
on sirgejooneline, mis läheb väga monotoonseks nii-öelda, et teha niisugused nii-öelda. Siis ma jälle üks teine ehitus on siin, mis on nii-öelda, ta näeb välja, et on ovaalne ehitus, ta on tegelikult rektangulaarne, aga nad balkon on tehtud nii, et see maja paistab välja, nagu ta oleks nii-öelda ovaalne. Ainult balkonid on ovaalsed? Jah, muidugi seinad on sirgid ja sees on nii-öelda tavalised korterid. Muidu teha ovaalsesse maja korterid on kaunis raske asi, kas või mööbeldada neid nii-öelda, eks. Ja siin on veel üks ehitus, nii-öelda see on Spadina and Bluri ligidal, see võib-olla nii hästi näha, nii-öelda, aga siis see on ka tehtud nii-öelda kurveliste joontega ja nii edasi. Ja siis muidugi siin on üks ehitus ka, Spadina peal Blurist natukene ülesse, kus ka üks nii-öelda sirge maja, aga ma tegin talle ka niisugused kurvelised jooned juurde, et anda rohkem huvi inimestele nii-öelda, eks ole. Ja võib-olla kõige parem nii-öelda, näitab võib-olla üks pilt see nii-öelda, et mida võib teha, eks ole nii-öelda, jah. Et küsimus on tihti peale seda, et ega need arhitektid ja insenerid, me kõik tarvitame need samu ehitusmaterjali, betooni ja terast ja aga oleneb, kuidas neid materjali tarvitada. Ja seal tuleb sisse just see nii-öelda arhitekti kujundamine või nagu inglise keeles ütlevad disain. Nii-öelda, või kas või niisugune asi, mis on nii-öelda kaunis nii-öelda sirge majas on Avenue Roadi ja St. Clairi peal, eks ole, aga siis panna nüüd väikest dekoratsiooni juurde, mis annaks natuke rohkem, teeks selle maja huvitavamaks, eks ole. See on monotoonsest. Ja siin on jälle üks teine, mis on sarnane sellega nii-öelda. Balkonid on kurvetega, aga muidugi nii nagu kõik arhitektid, ma tegin igasugust muid tööd, ma tegin kõvasti neid vabrikuehitusi, aga vabrikuehitustele ka ma katsusin anda natukene rohkem asjad, mitte lihtsalt mingisugune vabrikukast, eks ole. Et see on Ajaxis, see on üks elektroonikfirmale tehta Ameerika kampani. Aga muidugi ma ei saanud kogu aeg teha neid niisugused oma kurvega ehitusi, selles mõttes, et paljud kliendid ei olnud nõus seda tegema, kuna see maksis rohkem raha ja nii edasi. Nii et siis ma tegin väga palju lihtsalt suuri ehitusi nii-öelda tavalises viisis nii-öelda. Nii et sa tegid mitmes stiilis, tegelikult sa kontsentreerid ühe. Mul oli see, et staff oli olemas, arhitektid ja joonestajad ja sekretärid ja nii edasi. Nendele pidi palka maksma ja siis oli küsimus, kas võtta töö vastu või mitte. Aga kui ma olin noorem, siis tihtipeale ma vaidlesin oma klientidega ja kui nad ei olnud nõus, siis nad mõned läksid ära ja mina ei olnud nõus tegema. Ja siin on jälle üks teine kah, see on Waterloos, üks apartment projekt. Suurem osa sinu maju on Torontos kõik? Jah, suurem osa on Torontos, aga siis ma tegin palju tööd ka terve Ontario provintsis, Waterloos, Kitcheneris ja Sault Ste. Maries ja samuti tegin tööd Ameerikas, Ohio osariigis, Floridas. Aga suurem osa on siin. Aga samuti mina ei hakanud mitte tegema ainult ehitusid, mida ma katsusin teha nende kurvedega ehitused on teha nad välja nagu suured skulptuurid. Gigantsed skulptuurid, mis nagu sa enne nägid, mõned nendest on ka. Aga samuti minu huvi oli teha betoonist suuri skulptuure, mis lähevad nende majadega kokku. Et mõnikord nagu see on see
Sickets Hospital all linnas. See on kõik betoonehitus nii-öelda, aga siin ma näiteks tegin ühe selles strukturaalse kandva samba, ma tegin üheks suureks kultuuriks nii-öelda. Nagu see siin, mis on, ma näitan see teise pildi peal nii-öelda. On see detail sellest sambast? See on see on, mis kannab seda maja nii-öelda, aga ma tegin ta üheks suureks kultuuriks, ta midagi 60 jalga kõrge, ta on nii nagu abstraktne inimese kuju mees, kes nii-öelda näitab käega sinnapool. Ja samuti siis mõned teised osad majast, nii-öelda, kus oli vaja nii-öelda seina, nii-öelda, eks ole. See on nii-öelda terve rida, nii nagu abstraktsed nii-öelda inimeste näod seisavad reas või nii nagu rida sõdureid nii-öelda, eks ole. Tegelikult selle taga on see, kus veoautod sisse lähevad ja võtavad seda deliverit nii-öelda, eks ole. Nii et mina tegin sellest ka nii-öelda, sellest seinast nii-öelda suures kultuuri, eks ole. Ja nii nagu mõnest teistes ehitustes ka, see on üks nii-öelda reamaja projekt, see oli midagi 200 nii-öelda townhouse nii-öelda, eks ole. See on ka üks nendest sammastest on tehtud üles nii-öelda suureks betoonskulptuuriks. See on ka Torontos? Jah, see on Torontos Dundas Street and Scarlet Road nii-öelda. Ja samuti mina siis kujundasin ja disainisin väga mitmed need muralid. See on, tähendab, seina peale maalitud suured maalid nii-öelda, kas korterimajade lobide siis kuskile mujale nii-öelda. Ja see on üks suur maal, see, mis mina ise maalisin nii-öelda. See on 16 jalga lai ja 8 jalga kõrge. See on ühes korterimajas kitchen. Ja samuti ma disainisin mõned suured muralid nii-öelda recreation center, kus ujumisbasseini sees, see oli kah midagi 60 jalga pikk ja 10 jalga kõrge, aga seda ma ise ei teinud, mina tegin ainult selle disaini ja siis need maalid siis maalisid selle suure murali sinna peale. Ja samuti tegin väga kõvasti neid, aga üldse kenasti, et betoonrelief muralisid. See on väljas? Väljas, ja kõige suurem, 2 tükki on Dundases, Hamiltoni juures nagu seal 2 seina otsa, see oli ka üks 18-kordne maja, betoonimüüral oli 9 maja korda kõrge, väga suur. Aga mul kahjuks sellest oli pilti olema. Aga samuti ma tegin ka väga palju neid, suurem osa ma tegin korterimaju, aga siis nii-öelda neid reamaju projekte. Need on privaatelamud, aga nad on ühendatud teisega kokku. See on üks reamaja projekt. See on Toronto eeslinnus? See on Ajaxis. See on Ajaxis. Ja neid reamaju ma olen teinud ka umbes 1200 tükki või 1300, ma ei mäleta neid. Ja see on üks on siin on Torontos Kingston Roadi peal. Ka osaline vaade selle peale. Ja siis see on viimane maja, mis ma disainisin oma endale. See on Old Forest Hill Roadi peal. Aga nüüd ma elan kondominiumis. Nii et selle sa müüsid lõpuks ära? Ja. Nii et minu arhitektikarjäär oli kaunis huvitav, kuigi see on tükk aega nüüd mööda, aga siis 60. ja 70. aastatel mul oli hea õnn, et mul oli küllalt klienti, kes tahtsid teha neid asju nii nagu
mina neid kujundasin nii-öelda. Kas sa Eestis oled ka veel käinud? Ja mina käisin Eestis 15 aastat tagasi, siis kui mul ema suri. Ja siis nüüd me kavatseme minna Eestisse selle kuu mai lõpul. Vahepeal lootsime, et Eesti on vahepeal vabaks saanud, aga nüüd paistab, et asjad on raskeks läinud. Nii et võib-olla pead edasi lükkama. Kuidas see olukord on? Ma tahan enam edasi lükata. Mu naine ei ole käinud Eestis tagasi teisest maailmasõjast peale. Tahame ära käia vaadata. Mul on 2 Tallinnas veel seal.